Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Nobi aláihissalátu wassalámore Allah pak subhánahu wa taala iyót asé faároré cúna banai dibou hoiyé, Rosúl sallallahu aláihi wasallame inkar goijjé. Allahu akbar, Allahu akbar. Héen nobi duniyar bóle. Añára héen nobir ummot ziyán. Te Rosúlullah sallallahu aláihi wasallame formadde, hóde añár Allaye añár uore hóde Mokkar mazé faár ókkol zedún asé, iínoré cúna banai diyum, en hoiyóre Allaye bóle Rosúlore hoiyé. Te aññí fusár goijjí de Allattú, hóde, ó Húda, ó Allah, añáttu to hóde yián fosón, honnán, hóde ek din fet bóriyóre háiyum, ar ek din hóde uwacá tákiyum. Oh, Allahu Akbar. Kiyólla, táke hóde aññí ek din hái faillé tuñí Robbul Alaminor hóde cúkur gorí faijjum. Ar din hóde hái no faillé, uwacá tákile tuñí Allah subhánahu wa taalaré bicí bicí dhaki faijjum, tuáñr ebadot gorí faijjum. Allahu Akbar. Te hái faillé tuáñr taarif goijjum, hái no faillé hóde tuáñr hóde ki goijjum? Yadgari goijjum, tuáñr hóde cúkuriya adai goijjum, tuáñr hóde taarif goijjum. Allah subhánahu wa taalaye keén nobi añáráre diyé, hé nobir ummot óiyoré añáráttu fokór no ne ze. Zedún duniyait mazé Allah taalaye nobi foóñsaiyé, tamam nobi ókkolor uore fozilot wala nobi, tamam nobi ókkolor uore de asé sordar, ambiya rosúl zedún di feçáiye Allah taalaye, tamam nobi ókkolor uore. Ar tamam nobir ummotor uottú añárár nobir ummot ziín asé, iín bicí basá uttom ummot bóle. Yíanor zoriya fokór gorí fare. Tóile nobi ókkolor bútore yó ahéri zomanar nobir ummot boniyóre aái faittam hoto fozilot óito, agor nobi ókkole arzu goijjíl, añárár nobi Muhámmad Rosúlullah sallallahu alaihi wasallamor de asé ummot bonibólla. Hédun fozilot asé de tolla no ne ze. Te aijja hé nobir ummot añára. Te héndilla uggwá nobir ummot óiyoré añára aijja nobi híbaye añárálla ki gorí giyé, ki fikir gorí giyé, añára ikká no sai. Te acá gorir Allah subhánahu wa taalaye añára beggúnoré sóhi somót sóhi buz de asé fottí zonor dimakot akolor mazé Allah dibolla toufik douk. Allah subhánahu wa taalaye de asé añáráre bicí hom muktasor thaim loiyóre Allah duniya yíanot di feçáiye. Ankorib ódode muktasor thaim loiyóre añárattú yíanottú zagói foribó. Zeén endilla ekkán de asé lamba long thaimolla zagói foribó, ziyánot mazé zai faijjum de ar aibólla nái. Ar aái no faijjum enti. Héen ekkán lamba sóforolla onor de añáttú zagói foribó, héen sófor ekkánolla añára honókkan toiyari no gorí dóile añárar hon hálot óibo, ekkána gorí báfi soón no ze. Te acá gorir Allah taalaye beggúnoré akol diyé, demak diyé, imanor uore mehénnot goró, nize yó imanor uore solibólla kucíc goró, górwala ókkolóre yó imanor uore mehénnot goríbolla, banaibólla kucíc goró. Báiyain ókkol ziín imanottú dur ói zargói, musolman namman asé, ham kucú nái, héndilla báiyain ókkolóre musolman banaibólla, imandar banaibólla Allah taalaye añára beggúnoré toufik douk. Ínolla fikir goríbolla Allah toufik douk. Kiyólla Rosúlor fura háyat, 3 bosór háyat ummotor fikir loiyóre giyé goi de. Allahu Akbar. Te héndilla ekkán fikir onedde añár hañsé aibólla, añárattú moidan ínot lama foribó, dawote tobligor mehénnot asé, yar baade madrasar mehénnot ókkol asé, fuain suain gura gara fuain ókkol ziín asé, ínoré dinottú duré no goijjó. Wallahi azim, Allar kosom háiyoré, zodi hoóidde óile, song gorí bicác dile kafara diya no foribó. Añár de onor fuain suaindóre dini taalim no dide óile, dhoóñr ói baade fuain íne tuáñr honó kisímor hédmot no goríbo. Fuain íne tuáñr kodor no sinibó. Kiyólla fuaindóre dini maholot rakón, dini elóm cíkka don, yíanor zoriya tuáñr maa bafor kodor ki asé de ín eçe cíkaibó, hínor zoriya tuáñre de asé izzot goríbo, ehétaram goríbo, tuáñr foijja icca ókkolóre izzot ehétaram goríbo, muhábbot goríbo, asmor rakíbo, mane híbare loiyóre din cíki faribó, híba dinor hádi bonibó, hédayotor zoriya bonibó. Híbar zoriya tuáñttú de asé kiyamotor din jonnotot zai faribá. Híbar zoriya tuñí asanor sáte Allah taala tuáñre jonnotot loi zaibó. Mane hókkani sóccai uggwá alem boinné dóile, hókkani sóccai uggwá háfeze Kuran banaiyé dóile, híbar zoriya beca beci fozilot asé, ínor zoriya tuáñttú jonnotot zai faribá, zaibor rasta bonibó. Etolla sóhi taalim tuñí do, duniyar taalim, akérotor taalim dinúwa do. Dual education buli hoi fare. Dual education zibá asé, ibá añárattú ehón fi zomanar mazé beci zoruri. Uggwá decór báca, decór zoban, decór elóm. Mane ar uggwá nizor Kurani elóm, hádisor elóm, o akérotor elóm. Dinúwa do. Tóile zettó dinúwa diba, Ítare ziyót mela mariba, yór mazé íte mozbutor sáñte tíaibo. Inti dini elóm, unti duniyar elóm. Din uwá zettór mazé íbar hañsé táibo, íbattí honókka de sinta no táibo. Mane hár ekkán dase íbar loiyóre against óile mottor yíanor mukabela gorí faribó, yíanor dase íbattí juab olla bóliyoré honó tokolif no óibo. Íbar zoriya dase manúic ókkol cánti faibo. Íbaye dase añára tóñtor mamelat ókkolor mazé íbar zoriya hól ór, yían hoiyóre ínor mazé át di faribó. Étolla tuñí arobik elóm, duniyawi elóm, din uwá cíko fuzíyain dóre. Sirif duniyawi elóm cíkaiyó, arobik, ahéri elóm, ahérator elóm, Kuran edde hádisor elóm tuñí no cíko. Wallahi azim fuaibá ekkán húnor bidda cíkki buli hoi faribá de, híbaye elóm cíkki buli hoi no faribá. Tétolla Kuran hádisor elóm beca beci zoruri. Ze Allah tuáñre banaiyé, hé Allar sinibor elóm tuñí no cíkodde óile, tuáñttí aññí fuain ín banaiyóre, fuain ínoré dase duniyar mazé rakíyoré tuñí faida gán ki faiba? Sinta gorí sailé otometik tuáñr sualor juab eçé asé. Aññí koborostánot zaiyum goi, añár fuaibá añár koboror cíkanti tíaiyóre fañs ottó nomás fori, nomás fori Allah dua gorí faribó né? Uggúa sura Fatiha fori Allah dua goríbo né? Ín fuzíyain ín banai za foredde yíanolla ahérator ín silsila hoñtóloti jari ói aiyér onora só. Duniya banaiyé de elóti e foijjonto. Zedún nekkar fuain ókkol duniyattí ma baf ókkol giyé goi, nekkar fuaindor ma baf ókkol. Ítara fuain íne ma bafolla isali sóab foñsat asé, sodakaye jariyat ókkol foñsat asé, endilla bála bála amol ókkol gorát asé. Te wajá ki? Ínor zoriya híbattí dase koboror mazé cánti faibo. Fua híba duniyar mazé bála amol ókkol goríbo, nek amol ókkol goríbo. Ma bafolla Kuran Córif foribó, zikir goríbo, estekfar foribó, mane durud córif foribó, tamam ajor ókkol tuáñr koborot foóñsibo. Toi duniyar elóm íbare solibólla, híbattí fucá hamaibólla, híbaye yíanor uore dase, yíanore wosila banaiyóre dase, íbar fet solaibólla, íbare, íba hamor mazé mozbutor sáñte tíaibólla tuáñttí elóm íba lagedde. Ar kucúlla no lar, íba ahérator ikká rasta honódin no deháibo. Ahérator rasta deháibo de sirif Kuran ar hádis. E Kuran ar hádisor zoriya Allar marifotore sinaibo, Rosulor marifotore sinaibo, nizor dórmor marifotore sinaibo, córiyotor kodorore sinaibo, híbar jismani kodor ki asé sinaibo, mane híbar egana gocthír kodor ki asé, ín sinit faribo. Étolla meherbani goríre Allah subhanahu wa taala añáráre ze ekkán elme nur diyé, Kurani elóm, yíanore cíkaibólla añára kucíc goijjúm. Zettót yían añára cíkai faijjúm, añárar fuzíyainde añárálla dua goríbo. Aij añár ma bafe aijja añáre Kuran hádisor elóm cíkai giyé dé, aññí aijja uggúa Kuran Córifor ayat sóiyi gorí fori farir, Kuran Córifor ayator mani buzít farir, uggúa hádis sóiyi gorí fori farir, uggúa hádisor mani sóiyi gorí buzít farir. Mane ín loiyóre añár Allaré aññí sinir, añár nobiré sinir, añár dórmoré sinir, añár Islamoré sinir, añár sahabaye keram ókkoloré sinir, añár dórmolla agor maincé keén keén gorí kurbani diyé, ínoré aññí sinir. Allahu Akbar. Hottór dase nemot, yíanottú añára fuaindóre mahárum gorí félair. Duniyar elóm honikka no cíkaibólla tuáñre mana no gorér. Cíko, ebbare tuáñttú elóm duniyar zodún asé bekkún cíko, no cíkaibólla honikka no hoór. Lekin fúañti fúañti ahérator elómo fúañti cíkai raikko. Mastor boni giyói goi, dhaktor boni giyói goi, MBBS boni giyói goi. Íba eén dase uñca tobkar mazé foóñiccé goi de, tuáñi zetó buró ói giyói goi, tuáñttú háñçibolla bol nái, gaa ta norom ói giyói goi, sam kuñçai giyói goi, tuáñre ma baf hoi sinno dibolla córom ai zaibó fuaibattí. Kiyólla ahérator elóm nái, duniya yían dase íba izzot buzí félaiyé, duniyar dhoóñr dhoóñr mainc ókkolor muúntu íba añár bafa eén hoiyóre íbaye sinno dibolla híbattí dase gairot ai zaibó, córom laibó, yíanoré córom mehésus goríbo. Mane, hálake ma baf foóñsi zogói, leça ói zogói, buró ói zogói, andá ói zogói, hana ói zogói, añtur ói zogói, zendilla óibok, añár baf añálla matár tas, añár ma añálla matár tas. E hotár elóm, e hotár giyan, ín cíkaibó de Kuran edde hádise. Ín tákile tuáñr fuar dil norom óibo, tobiyot norom óibo, maincór ahlak bála óibo, maincór loiyóre hotá hoité gom hotá hoibó. Ín no tákile fókor ai zaibi, tukobbor ai zaibi goi, íbattí dase, mane, boçai ai zaibi goi, aññí bade ar honikka no, aññí be, aññí be, aññí be, yían ai zaibi. Étolla Allah taalaye elme din ziyán asé yían beca beci zoruri din. Étolla Allah taalaye din yían cíkonnán foroz gorí diyé. Foroze ain, foroze ain. Allar Rosule hoói diyé hádis ókkol, becumar hádis ókkol asé, onoráre yar age añár kilíkor mazé inor mutaallik boyan gorí diyé. Elmo din tolob gorón maiyafuadde morotfuar uore foroze ain. No forá de óile fuain, ze ma bafe fuaindóre cúñço táite dinor elómor taalim no de, kiyamotor din ma baf inore hámaka Allah taala ítara dóribo, muákaza loibo. Bafonne. Ene zase hayat yián furai di, fucá hori hamai, baade gari gura loi kúci háci gori, bas duniyat mori zagói óile furai giyói, en buijjó niki? Zindigi yián en eto asan ne, Allaye mofot kessú diye ne? Tuáñre tuñí kessú mofot honíkkare doór ne, mofto honíkkare doór ne? Ek fiyala sá hábaile de tuáñr tin moksód ekkán de asé, tá foribo, ibá añár sóiyi fóñijja de tolla hábaidde. Yáto añár ducmon de añáre ducmoni nogoríbolla tolla hábaidde. Yáto ibátti ham solodde, añátti ham nosolodde, aññí uggúa sá hábai faille ibár ekkán ham, aññí ibátti ekkán ham faiyum. En hoi moksód sára uggúa sár fiyala de nuaiyé dóile, eto boro jonnot, ziyánor de asé ekkán it. Jonnotor dewalor, dewal asé, dewalor ekkán it bóle fura duniyare kini faribó. Hén kimoti jonnot mufot loibolla Allaye mufot dibo niki ze? Etolla Allah taalaye añárare buzíbar somoz Allah boccic gorouk, beca beci bafe de hotá. Allah taalaye de asé bekkúnore hedayote kamela ata gorouk. Allah Rabbul Alamine elmo dinore hásil goríbolla toufik douk. Allar Rosulor ziyán cúrutti hoi de háiye, Rosulor keén zindigi, hoódde ek din hái faille, yar bari ilahi, tuáñr tarif goijjum, tuáñr cúkur goijjum, hoódde hái no faille ek din uwaiccá tákile tuáñr yadgari gorí faijjum. Hottór hotá dila lager. Nobi ibátti demak macíl de né, zibá fura duniyar mazé elómdar tuaitó sailé nobir ottí elómdar nái, daktor tuaitó sailé nobir ottí daktor nái, ene sáins tuaitó sailé nobir ottí sáins nái, ene teknoloji sailé yó Rosulor ottí honó teknoloji nái. Héttor de asé nobi, ibá iye no buzé de né gin, duniya yián no sine de né. Agor zomanar hotá, bura burir hotá, iín ehón no hoóis, zomana bodoli giyé uçá. Iín no, tóile iín hoón mani tuáñre cóitane muti diyé demakot, musokkor gorí diyé. Duniyar hosára félai di félaiye, etolla tuáñtti iín buzonot nuaibó, somozot nuaibó. Zeén niki Abu Jahilla tara no buzé, Rosulor lot faiyóre no, lot no fofán mamala. Ene no, zallat nái, tallat asé mezbaninar barit de nái bóle. Abu Jahillar loi, Rosulor gór loi gór sal bazaiya, Abu Jahilla iman aní no fare. Wallahi azim. Beci afsúsor hotá Abu Jahillar loi. Etolla yó tuáñre dinor elóm, dinor somoz diba diyó tuñí no buzódde óile, tóile tuáñtti asé duniyar mazé aiyóre yó honó faida no táibo. Nuksane nuksan óibo. Háyat yián zindigi no, abodi háyat no, abodi háyat, zindigi háyat, suk háronor baade cúru óibo de. Gór tái zaibou goi, gari tái zaibou goi, tuñí hoborstanot zaiba goi. Bekkún tái zaibou goi, tuñí hoborstanot zaiba goi. Óil né? Tóile tuñí ziín rakí no faribá, híinor fise tuñí engori duñri furai felór háyattan. Ziín tuáñtti lager, híinor fise tuñí no duñrór. Wallahi azim, iín hodún añárar de asé golot fehem, golot somoz, golot buz. Allah taala bekkúnore hedayote kamela douk. Rabbul Alaminor de asé cúkur adai gorí, Allah zare zeddúr raikké, bekkúnore haskabar mazé torki dan gorouk. Uggúa like goríba, share goríba, gom lagile no zane de báiyaindor hañsé kilik ibá foóñsai diba, táki boyan hon manúice fúniyóre hedayot faibo, Allah bade kiyé no zane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.